Құрметті арыс жастарына, аймақ бойынша үздік оқушы атанып, қомақты қаржы сыйақысын ұтып алғың келе ме? Онда назар салып тыңда. Арыс қаласы адами әлеуметтік даму бөлімі әдістемелік кабинеттің қолдауымен 8-ші және 10-ші сыныптар арасындағы оқушылар үшін білім старт зерттелік сайысы болады. Сайыстың мақсаты оқушылардың функционалдық сауаттылығын арттыру, көшбасшылық қабілеттерін қалыптастырып, интеллектуалды қабілеттерін дамыту арқылы пән олимпиадаларына дайындау. Зерттелік сайыс Мұхтар Шаханов атындағы жалпы орта білім беретін мектебінде жас мамандардың модераторлығымен өтеді. Олар Сымбат Шалспаева, Ұлсая Байымбетова және Бағдаулет Райбеков. Сайысқа қатысу оп-оңай. Тест белгілеп, немесе эссе жазып шаршамайсыз. Сайыс екі кезеңнен, яғни іріктеу және финалдан тұрады. Іріктеу кезеңі Kahoot бағдарламасы арқылы жүргізілсе, финалда функционалдық сауаттылыққа бағытталған сұрақтар мен ғылыми жұмыстан тұратын командалық ойын болады. Жеңімпаз мен жүлдегер командалар демеушілердің қомақты қаржы сыйлығы және арнайы дипломмен марапатталады. Келіңіздер, сайысымыздың жеңімпазы болыңыздар.